Хәйерле көн, хөрмәтле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. Студияла Айгөл Мөхәммәтшина. Бөгөнгә реконструкция эштәре алып барылған ике төҙөлөш объекттарында хакимиәт башлығы Борис Беляев булды. Был Көс спорт клубы һәм Ира ауылындағы административ бина. Көс клубында уңай шарттар булдырыу тураһында ҡарар йыл башында ҡабул ителә. Әлегә бында тулы кимәлдә ремонт эштәре бара. Бында стеналар һалына, тигеҙләнә, иҙәндәр, тәҙрәләр алыштырыла, электр үткәргестәр эшләнә. Стену убирайте, вы лишняя работа для вас. И лишняя дверь будет вам стоять. Стену убирать, здесь красиво делать, плиточка, и тут плиточка будет? Да. До куда? До потолка? Нет. Плиточка какая будет? На метр 70. Ну, 40 на 40? Нет, 25. Нет, ну только вот такую не надо, конечно. Это вчерашний день. Бар эштәрҙе стройзаказсы муниципаль унитар предприятие башҡара. Хакимиәт башлығы эш барышы менән танышты һәм объектты сафҡа тапшырыу сроктары менән ҡыҙыҡһынды. Төҙөүселәр һүҙенән апрель аҙағына тиклем эш тамамланасаҡ. Артабан Борис Владимирович Ира ауылына юл тота. Бында административ бина яңыртыла. Ул торлаҡ йортҡа күсерелә. Планға ярашлы бында 11 ике бүлмәле һәм 3 өс бүлмәле фатирҙар буласаҡ. От существующих подняли полы, то, что были. С учетом этого, что примерно вот здесь надо будет по наружке просыпаться. Ну и здесь сама планировка, она неудачная, скажем так. Мы вот сейчас, когда его начинали, вон тот уровень дороги брали, то есть привязывали все входа, окна, немножко ноль пересматривали. Бында шулай уҡ стройзаказсы предприятие эш алып бара. Әлегә иһә сит кеше был бинаға инә алмай. Бина эргәһендә ҡар эреү сәбәпле ҙур күләүектәр барлыҡҡа килә. Быны нисек кисектереү өҫтөндә белгестәр уйлай. Здесь может быть рядом дренаж, разворот сделать, чтобы не доходя до дома, где-то это разворачивать. Нет, надо, чтобы она вообще до забора не уходила, там уже все. Бина тирәләй урамды яҡтыртыу һорауы һәм тирә-яҡты төҙөкләү мәсьәләһе ҡарала. Былары һуңыраҡ буласаҡ. Әлегә төҙөүселәр бина эсендә эштәр башҡара. 2002 йыл мәғлүмәттәре буйынса Күмертау ҡалаһында ике мең ярымға тиклем шәхси эшҡыуарҙар теркәлгән. Был өлкәлә 40% кешеләр мәшғүл. Үҙҙәренең эшмәкәрлегендә эшҡыуарҙар байтаҡ мәсьәләләр менән ҡағыла. Уларҙы хәл итеү берҙәм булыуҙы талап итә. Шулай хакимиәттең конференциялар залында эшҡыуарҙар ҡатнашлығында түңәрәк өҫтәл үтте. Унда ниндәй мәсьәләләр тикшерелеүе тураһында артабан. Түңәрәк өҫтәл эшендә хакимиәт башлығы Борис Беляев, Республиканың эшҡыуарҙар ассоциация рәйесе Алексей Щербацкий ҡатнаштылар. Бәләкәй һәм урта эшҡыуарлыҡ беҙҙең ҡалала тиҙ үҫешә килгән өлкә. Шул уҡ ваҡытта был тармаҡта эшләүсе кешеләр байтаҡ мәсьәләләр менән ҡағыла. Улар нимәгә бәйле? Алексей Щербацкий һүҙенә был проблемалар төбәктәрҙән йыйыла һәм власть органдарына еткерелә. Предпринимательство, почти получается у нас как по Ленину. Всегда то, что делается наверху, к сожалению, в основном бывает так. Шаг вперед, два шага назад, как еще Владимир Ильич говорил. На словах мы хотим, чтобы предпринимательство достигло к двадцатому году 50% предпринимателей стали заниматься. И вроде шаги в сторону улучшения предпринимательской активности делаются. В то же время практически каждый год принимаются изменения, которые отбивают желание многих предпринимателей дальше работать. Эшҡыуарҙарҙы борсоған һорауҙарҙың береһе ул пенсия фондына страховка түләүҙәрен икеләтә арттырыу. Күп эшҡыуарҙар яңы шарттарҙа эшләй алмай. В частности, последнее увеличение страховых взносов для предпринимателей, для индивидуальных предпринимателей с 17 до 35 тысяч выплат. И введение бухгалтерской отчетности. За этот год 300 с лишним тысяч по России предпринимателей вышли, так сказать, индивидуальных предпринимателей. Это донесено уже на сегодня на нескольких 26 марта я об этом говорил Титов с Владимиром Владимировичем Путиным. 29-го на встрече с Объединенным Народным фронтом об этом говорил Бречалов, где тоже присутствовал Путин. А Путин дал задание разобраться, почему так произошло. Какие-то шаги, безусловно, будут сделаны, возможно, и все-таки просто вернут к старому. Ҡануниәт өлкәһендәге мәсьәләләрҙән тыш Күмертау ҡалаһы эшҡыуарҙары алдында тағы ла проблемалар баҫа. Һәм ул республикала һалым инспекцияһы структураһы үҙгәреүе менән бәйле. Хәҙер Күмертау һалым түләүселәренә байтаҡ һорауҙар менән Ишембай ҡалаһында урынлашҡан баш инспекцияға мөрәжәғәт итергә тура килә. Эшҡыуарҙар алдында ниндәй ҡаршылыҡтар баҫа? Телефоны не отвечают. Значит, сбой в базе из-за слияния баз. Значит, у кого-то потерялась регистрация, у кого-то изменения в учредительных документах. Здесь обратиться нельзя, очень часто нужно обращаться в Ишимбай, сроки обращений не выдерживаются. Без разбирательства за ошибки какие-то у предпринимателей, без особых разбирательств выставляются инкассовые на расчетные счета. Если это не рабочий счет, там нужно платить за обслуживание, это потери, набираются пени. Бар һорауҙарға яуап алыу өсөн 25-нсе һалым инспекцияһының вәкиле саҡырыла. В связи со слиянием баз данных немножко получилась заминка, но мы приходим в норму. Хочу как раз объяснить по телефонной линии. Да, я еще раз приношу извинения за данную ситуацию. На сегодняшний день у нас получился перегруз телефонов, нехватка телефонных номеров. Это сразу не предусмотрено было. На сегодняшний день мы заключили договор с Башинформсвязью, выделены денежные средства управления на создание многоканальной функциональной линии, также для подключения городских телефонов. И я надеюсь, что в ближайшее время эта ситуация разрешится, и у вас никогда не будет проблем с телефонной линией, то есть у нас никогда не будет занято. Белгестәр тарафынан хеҙмәтләндереүҙә ҡәнәғәтһеҙлек тыуҙырыу тураһында мөрәжәғәттәр яңғыраны ултырышта. Эльвира Шумаева һүҙенән бар етешһеҙлектәр ҙә төҙәтеләсәк. Шулай уҡ һалым инспекцияһының бер ни тиклем вәкәләттәре күп функциялы үҙәккә күсерелеүе менән эштең көйләнеүе көтөлә. 15 апрелдән 1 декабргә тиклем Күмертауҙа «Беҙҙең ҡала — хәүефһеҙлек территорияһы» тип исемләнгән акция башлана. Акцияға бәйле һорауҙарҙы тикшереү өсөн ошо аҙнала наркотиктарға ҡаршы комиссия йыйыла. Наркотиктар менән бәйле енәйәттәргә ҡаршы көрәш һәр саҡ бара. Эш тағы ла һөҙөмтәле булһын өсөн профилактик сараларға йәмәғәтселекте йәлеп итеү күҙаллана. Шулай, мәҫәлән, үткән йылдан алып республикала наркотиктарҙың законһыҙ әйләнешен, наркотиктарҙы ҡулланыуҙы кисектереү маҡсатында киң күләмле акция үтә. Был һорау комиссия ултырышында ҡаралған төп тема булды. Я еще раз напоминаю, что такой опыт проведения акции проходил в прошлом году в городах Уфа, Стерлитамак, Салават. Нам было рекомендовано рассмотреть этот опыт и его реализовать также на территории нашего города. Баштан акцияны 2 ай дауамында үткәреү күҙаллана, һуңынан планда үҙгәрештәр сыға. Шуға акция күләмле проектҡа әйләнә һәм ул 15 апрелдән 1 декабргә тиклем барасаҡ. Работа разделена будет на несколько направлений. Это прежде всего профилактические мероприятия, спортивно-массовые. Затем мы планируем обновить наглядную агитацию, информационные стенды. Затем, конечно же, включается сюда работа с родителями, ну и массовые мероприятия, которые запланированы теперь уже на весь год. Мәғариф, һаулыҡ һаҡлау учреждениелары, хоҡуҡ һаҡлау органдары йыл ағымында үткәрергә күҙаллаған саралар менән таныштырҙы. Уларға ярашлы белем биреү учреждениеларында түңәрәк өҫтәлдәр, хоҡуҡ һаҡлау органдары вәкилдәре, табиптар менән осрашыуҙар ойоштороу ҡаралған. Сығарылышты дауам итәбеҙ. «Республика гүзәлкәй» конкурсында беҙҙең яҡташыбыҙ Олеся Бакаева «Оригинальлек» номинацияһында еңеү яулай. Ижади бәйге мөмкинлектәре сикләнгән балаларҙы тәрбиәләүсе ҡатын-ҡыҙҙар өсөн Республика әсәләр советы тарафынан ойошторолған. Олеся Бакаева менән хакимиәт башлығы Борис Беляев осрашты. Своим участием в этом конкурсе, своим вот желанием победить, ну, представляли наш город Кумертау, и еще лишний раз наш Кумертау звучал на республиканской такой серьезной арене. «Гүзәлкәй 2013» конкурсының финалына Күмертау һәм Өфө ҡалаһынан конкурсанттар үтә. Улар араһында беҙҙең ҡаланан Олеся Баҡаева үҙенең костюмдары һәм сағыу сығыштары менән айырылып тора. Олеся Сергеевнаға реабилитация үҙәгенең белгестәре ярҙам итә. Бындай мөмкинселек барлыҡҡа килгәс, Олеся Баҡаева асыҡ күңел менән ризалыҡ белдерә һәм барыһы ла уңышлы сыға. Төрлө етди конкурстарға әҙерләнгәндә социаль программалар фондынан ярҙам күрһәтеү мөмкинлеген ҡарарға кәрәк, ти хакимиәт башлығы Борис Беляев. Был һорауҙы тикшереү өсөн ул үҙенең урынбаҫары Наталья Лапшинаға мөрәжәғәт итә. Фонд социальных целевых программ сейчас существовать начал в этом году. Энная сумма денег нам ежемесячно будут давать, ежегодно порядка 11 миллионов рублей мы будем как раз расходовать на поддержку социальных программ в городе Кумертау. Вот эти вот мероприятия, вот эти конкурсы, я думаю, что их надо тоже включать, как незапланированные, а потом вот будет включать, чтобы эти Финансирование вот этих вот поездок туда, участие там, в одежде, вот, то есть, там, может быть, покупка где-то нужна, в платьях, ну и так далее, чтобы финансирование шло именно через этот фонд. Шулай уҡ ҙур конкурстарҙа ҡатнашыусыларҙы хакимиәт башлығы бүләкләргә тәҡдим итә. Я думаю, Наталья Николаевна, нам нужно будет, вот День города будем осуществлять, планировать. И вот таких победителей мы там награждать чем-то будем, какими-то призами, именно ценными призами. И призами должны быть адресные, что нужно. Не так просто, вот вам, например, книжка, а вот вам, например, холодильник, я не знаю, или вот для ребенка нужно, вот вам, например, кресло. А? Йыш осраҡта мөмкинлеге сикләнгән бала тәрбиәләүсе ҡатын-ҡыҙҙар үҙ проблемалары менән яңғыҙы ҡала. Ә конкурстар һәләттәрҙе асыҡлау өсөн проблемаларҙы бер аҙға оноторға мөмкинлектәр аса. Общение матерей, таких особенных мам. Это единение мам. Со всей республики финалисты друг с другом, друг с другом. Это единение, это реабилитация мам. То есть программа и цель достигнута. И самое главное, конечно, присутствие детей в зале. Это благодарные глаза детей. Хәҙер Олеся Бакаеваға Күмертау ҡалаһында мөмкинлектәре сикләнгән балаларҙы тәрбиәләүсе ҡатын-ҡыҙҙар араһында әсәләр советын ойоштороу тәҡдим ителә. Бәлки ул был эшкә тотонор ҙа. Ағымдағы йыл башҡорт йәштәре араһында Шаяндар һәм Отҡорҙар клубы хәрәкәтенә старт бирелә. Үткән ял көндәрендә Рассвет мәҙәниәт һарайында күңелле йырҙар һәм яҡшы кәйеф һөйөүселәр йыйылды. Был эште ойоштороусылар киләсәктә дауам итергә теләй һәм йәштәр араһында конкурстар дауам ителеүе күҙаллана. Шаяним 2013 конкурсы беҙҙең ҡалала тәү тапҡыр үтә. Шаяндар һәм Отҡорҙар конкурсының беренсе миҙгелендә Күмертау һәм Көйөргәҙе районы йәштәре ҡатнашты. Был иҫәптә Республика политехника лицейының ҡатыҡ командаһы, Ырымбур дәүләт университетынан Башҡорт микс, Илкәнәй ауыл биләмәһенән Адреналин баш һәм Яҡшымбәт ҡаттыбайҙары. Беҙгә тәҡдим иткәс тә ҡыуанып ҡабул иттек, сөнки башҡорт телендә үткәрелгән конкурстар беҙҙең арала әлегә бик һирәк. Һәм беҙ ҡыуанып ҡабул иткәс тә Илкәнәй ауылынан йәштәрҙе һәм Яҡшымбәт ауылынан йәштәрҙе үҙебеҙ менән эйәртеп алып килдек, әҙерләп. Киләсәктә был уйындарға күберәк командалар йәлеп итеү күҙаллана. Ойоштороусылар һүҙенән был йәштәрҙең буш ваҡыттарын ойоштороу өсөн яҡшы ысул. Маҡсаттары күп, ниндәй маҡсаттары инде менә кешеләрҙең, йәштәрҙең буш ваҡытларын матур итеп үткәреү иң тәүҙә. Шунан һуң телде, нисектер телдең статусын күтәреү, башҡорт теленең статусын, сөнки был КВМ беренсе тапҡыр башҡорт телендә үтә беҙҙә ҡалала. Шаяним программаһында 4 конкурс ойошторолдо. Был ҡаршы алыу, күнекмәләр, капитандар конкурсы, өйгө эш. 2 сәғәт ағымында командалар оригиналь сығыштар һәм теге йәки был күнекмәләрҙе хәл итеүгә үҙ ҡарашын күрһәтте. Һөҙөмтәлә ҡатнашсылар ғына түгел, ә тамашаға килеүселәр ҙә үҙ ваҡытын күңелле итеп үткәрҙе. Ә еңеүселәргә килгәндә Гран-при һәм Күмертау ҡоролтайы башҡарма комитетының күсмә кубогы Илкәнәйҙән Адреналин баш командаһы яуланы. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.